Dan kehadiran kami di sini, Bapak Ibu sekalian, ingin menyapa, ingin menyapa rakyat. Jika Tuhan izinkan kepada kami memimpin lagi Nias Selatan ini, maka rakyat akan mendapatkan hak-haknya untuk kesejahteraan mereka. Saya bersama dengan Pak Sojanolon dulu. Dengan segala pertimbangan yang kuat, kami mau hadir di hadapan Bapak Ibu sekalian untuk memberikan informasi kenapa kami ingin mencalonkan diri di hadapan rakyat semua. Ada beberapa program kami yang pro rakyat, yang diinginkan rakyat untuk kesejahteraan mereka. Kami, saya sendiri telah pernah menjabat sebagai bupati di tahun 2011 sampai 2016. Tapi apa yang pernah kami janjikan kepada rakyat, itu kami sudah bukti nyatakan kepada seluruh rakyat Nias Selatan. Maka pertanyaannya kepada seluruh rakyat Nias Selatan, khususnya Dapil 4, apakah rakyat inginkan Ideal Sanolo memimpin di tahun 2020 ini? Betul? Salam dua jari. Ya. Bapak Ibu sekalian, dalam 5 tahun masa pemerintahan kami, program yang pro rakyat, pendidikan gratis, kesehatan gratis, telah kami bukti nyatakan kepada seluruh rakyat Nias Selatan. Ya. Dan di akhir masa pemerintahan saya 2015, saya telah memulai membangun infrastruktur dari Kecamatan Gomo ini. Amin. Maka tentunya harapan kita, selain pendidikan gratis, kesehatan gratis, apa yang disampaikan oleh Pak Munasduk 2 ini, kami akan teruskan untuk membangun jalan di setiap kecamatan. Kami tidak banyak menyampaikan pesan-pesan pada siang hari ini. Tapi percayalah, apa yang telah kami lakukan di masa pemerintahan kami 2011, 2016, kami akan teruskan kepada kepentingan-kepentingan masyarakat. Ia da'a ba le no mi'ila sa'ae. Aega wisa, ia da'a tenga ha ono fagawe si tola me sikola ia da'a lö. Ya, lö. Tenga ha ono si kayo si tola me doto lö. Tapi ua khömi, memang lö gebua wö nijajima khömi. Tapi agalua. Ya. Bagi kami, pendidikan itu adalah pintu gerbang utama untuk menuju kesuksesan rakyat. Maka marilah kita bersama-sama mewujudkan itu di tanggal 9 Desember 2020. Kesehatan gratis. Fefu ita pasti tatörö fökhö. Ya, ya, lö? Selama da'a, lö na manö lapedulikan ita. Ba no pastikan khömi. Me masa pemerintahangu, ujemput ami fakhe ambulans, lö na labayar. Amin. Gratis. Ba dania tafalua da'ö, ha mi-SMS ndra'aga, ha mi-WA ndra'aga, ba menjemput hezo manö so ami. Yang penting menjamin ya'ami sehat. Ira ama ina. Termasuk na göna ami fa'abu dödö. Ya'ita andre banua hada. Ya. Tentu so biaya-biaya si timbul. Lumayan na ina seandainya si göna fa'abu dödö andre niha si kayo, so kefe, fagawe. Tapi hanya bisa ita niha danö. Na kebetulan lö na kefe ba kade-kadeda. Hadia salua? Ya, maka ya'aga akan mabe'e bantuan tunai kepada kepada seluruh masyarakat Nias Selatan. Ya, biasanya harga sajuta matonga. Omasi tanö? Omasi? Hauga? Börö me nomor 2 ita, takali dua manö, tobali 3 juta ero genapa. Ya, jadi program-program made, program yang pro kepada rakyat, yang pro kepada kepentingan masyarakat. Na so calon-calon bö'ö, itawarkan programnia khömi, wajar manö da'ö. Tapi perlu misofu khöra, he ama, he ina, lau. Da usofu khömi, na mofökhö ndra'aga, tagu jawa ndra'ugö ohe ndra'aga ba rumah sakit. Ah, misofu khöra bale. Ai bisa na mofökhö ndra'aga, talu mboni, mijemput ndra'aga. Mijemput ndra'aga. Ba upastikan tola miŵa'ö, na Ideal Sanolo, ijamin da'ö. Talu mboni pun talu beu, pasti ijemput rakyatnya. Ya. Ya, perlu misofu khöra. Ya. Perlu göi misofu khöra. Na sane so talifusöma, ndraonoma, omasi ira möi sekola, me tola so fa'atua-tua khöra. Tanggung jawab ami. Tapi tola mijawab khöra, migo'ö ndra'aga 02, mapastikan na omasi talifusömi, omasi ma'uwumi, omasi onomi möi sekola, 02, paslon 02, ijamin khöda fefu. Ya, no tabuktikan da'ö ira ama ina talifusö fefu. Andre ma'andrö saohagölö. Ba ökhö andre ira talifusöma tola ofulö ita ba nahia andre untuk memastikan tanggal 9 Desember 2020 rakyat akan berdaulat menentukan pilihannya 02. Ya, jadi kira-kira si mane si tola ufa'ema ira talifusöma. Yang penting omuso dödögu, tola ofeta ndra'odo ba da'a, tola falukha mbawa ita, ba mi'andrö-andrö salahima, mia tetap sehat ndra'aga, mia tetap semangat ndra'aga. He, pastikan, ya, he perjuangkan masa depan rakyat Nias Selatan. Sekali lagi saya mau katakan bahwa uang rakyat harus kembali kepada rakyat. Bukan hanya pejabat yang bisa menikmati uang negara, tapi rakyat petani, rakyat nelayan, rakyat miskin, rakyat janda atau lakha banua bisa menikmati, bisa mencicipi uang rakyat itu. Ya. Andre si tola ufa'ema ira talifusöma, ba mibologö dödömi na sanaya so si fasala fehedema andre, tapi mapastikan khömi. Paslon nomor 2 memastikan kesejahteraan kepada rakyat. Mati lampu ya. Udah tarik kabel mungkin. Udah ditarik kabel. Nggak apa-apa, lanjut. Lah. Andre ira ama ina, kebetulan ba zingagu andre Pak Sojanolo Nduru. Ya, omasi ia fao khögu. Mungkin na manofu ami hana fao ia khögu. Tapi ha sambua kata iŵa'ö, satu dua kata dia katakan, "Pak Ideal, Pak Ideal, saya ingin gabung dengan Pak Ideal karena saya tahu program Pak Ideal itu program yang pro kepada rakyat. Program yang menyentuh kepentingan orang banyak. Maka mari kita satukan hati kita. untuk memperbaiki Nias Selatan ini, untuk menyelamatkan Nias Selatan ini, biar rakyat benar-benar merasakan bahwa pemimpin ada di tengah-tengah mereka. Mari kita dengarkan. Mari kita dengarkan kalimat dari Pak Sojano Lenduru. Tepuk tangan buat Pak Sojano Lenduru. Lau, saohagölö ginötö si no labe'e khöma, ba ma'owai ita fefu, Ya'ahowu! Ya'ahowu dua! Ya'ahowu dua! Saohagölö, nifosumangema tokoh-tokoh gomo yang ada di ba nahia andre, si öfa kecamatan atau lima kecamatan, tujuh kecamatan, si no owulo ba lapangan Adam Malik Gomo ba zi ma'ökhö andre. Ba fefu ndra ama ira ina, si no mame'e inötönia, möi falukha ba möi ba wondrondrongo. Hadia gohitö dödö ba we'amöi calon bupati na wakil bupati si akan tafili dania ba tanggal 9 mbaŵa si felendrua 2020. Tentu ira ama ina, Pak calon bupati, Pak Idris Mandakhi, mai ifa'ema khöda hadia zi tobali visi misi, hadia zi tobali program, sedöna mangehao fa'auri niha mbanua, ena'ö tola te'ehaogö lala wa'auri masyarakat se-Kabupaten Nias Selatan, khususnya di dapil öfa ba zi ma'ökhö andre. Ira ama ira ina, si oföna sibai mafatunö khö ndra ama ira ina. Ma'andrö saohagölö, me no tola mitehe ginötömi. Faduhu dödöma, we'asomi ba nahia andre, si möi omuso dödö, si möi berbahagia, bersukacita, ba wosambut pemimpin yang akan memberikan pelayanan khö niha mbanua atau khö masyarakat secara umum. Da'ö no ni'andröma saohagölö ua. Mi'erege si tödö, mi'ae, mifalukhaisi ndra'aga ba da'a. Tentu kehadiran ira ama ira ina talifusö ba zi ma'ökhö andre menjadi sebuah penghargaan kepada kami. Tentu kami bagaimana juga nanti kalau ditolong Tuhan. Na itolo ndra'aga Lowalangi, ba tola göi mibe'e suarami khöma, tola mifili ndra'aga dania, irege tola tanggal 9 mbaŵa si felendrua, tola möna ndra'aga sebagai calon bupati dan wakil bupati. Tentu ira ama ina. Ya'aga göi, mabe'e göi dödöma dania ami. Hadia zi tobali abula dödömi? Hadia zi tobali ngarö-ngarö dödömi? He si manö saekhu ba sikola, he si manö saekhu ba kesehatan, töra-töra ba zaekhu ba hewisa ba wangehaogö infrastruktur, hewisa wangeta ya'ita ba wofanö-fanö tanö, ena'ö tola göi fefu dania lala jembatan tola lanikmati masyarakat, khususnya dapil öfa. Harus saya jujur di sini, Bapak Ibu. Saya rela seandainya ditolong Tuhan, skala prioritas, ya, pembangunan infrastruktur kami akan memberikan kepada dapil 4. Karena saya tahu bahwa dari sisi infrastruktur, ba wangehaogö lala, ba lala ba jembatan ba nidanö, masih tertinggal Gomo dibandingkan daerah dapil öfa. Dapil tölu. Ya, masih tertinggal. Tentu ini skala prioritas. Lö ida-ida dödögu seandainya, ya, tehude ba wame'e pembangunan ba Gomo, moroi ba Lölöwa'u, moroi ba dapil tölu, lö ida-ida dödögu. Justru skala prioritas kita memberikan bagaimana membangun kabupaten, bagaimana membangun dapil öfa. Ira ama ina, tentu ira ama ina, ma'andrö khömi ena'ö tahalö wa'ahono ba zi ma'ökhö andre. Ya, manötöna ita fefu hadia döi no ia ba daroma li. Ifesindro nomonia Lowalangi, ba ifesindro göi nomonia Afökha. Jadi, faduhu dödöma, pendukung paslon 2, niha samati khö Lowalangi. Amin. Lö terpancing emosi, lö terpancing dengan apa yang dilakukan orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Kita tetap tenang. Ketenangan kita itu adalah itu yang membawa kemenangan pada paslon nomor urut 2. Seterusnya ira ama ina. Saya harus juga memastikan ini dan saya harus menyampaikan. Dua, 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 dua. Ira ama ira ina. Uŵa'ö wa saohagölö zui mangawuli khöra ama ina. Me tahun 2000. Dua, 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 dua. Wilayah mana? Kita harus menang, jangan sabar. Dua! Dua! Baik. Saohagölö ira ama ina. Me tahun 2015, fao ndra'aga Pak Hilarius Duha. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada Bapak ira ina. No mibe'e dukungami. Irege tola göi ndra'aga dania dumadao bupati, wakil bupati ba Kabupaten Nias Selatan periode 2016 irugi 2021. Ira ama ina, uŵa'ö saohagölö. No mibe'e dukungan irege tola ndra'o tobali wakil bupati Kabupaten Nias Selatan. Lö olifu ndra'aga da'a. Tapi ira ama ina, harus ufatunö khöra ama ina. Ya. Wa tola göi dania hana tola fabali gera'erama. Usofu khöra ama ina. Sepanjang fao ndra'aga Pak Hilarius Duha, hadia so zi tobali otalua gera'era nirongomi ba gotaluama? Uŵa'ö saohagölö. Ira ama ina, tenga börö wa so nifadöni, wa tola dania fabali gera'erama, wa tola göi dania fao ndra'o khö Pak Ediles Madakhi. Ira ama ina, awal perjuangan kami, awal ba perjuangan kami menjelang pilkada 2015, so kesepakatan moroi ba dapil 4 ira ama ina, bahwa kami akan mengangkat putra dapil 4 menjadi sekda, menjadi kadis PU, dan menjadi kadis kesehatan. Ira ama ira ina, saya harus jujur di hadapan Bapak Ibu. Itulah kesedihan saya. Itulah kekecewaan saya. Sampai saya tidak mau bergabung dengan Pak Hilarius Duha. Karena sudah ditandatangani di atas meterai, tapi tidak bisa dilaksanakan, Bapak Ibu. Saya tidak mau dibenci oleh orang Lomo. Na omasi ndra'o ira ama ina, na mimusui ndra'o, ha gara-gara lö lalaksanakö perjanjian kesepakatan si no mafatunö, si no mahalö keputusan ba wame'e sekda, kadis PU, kadis kesehatan ba dapil 4. Ba barani möi ndra'o ba da'a börö lö horögu khömi ira ama ina. Lö salagu ba ufatunö ba da'a. Na fao ndra'o khö Pak Hilarius, artinya kami sudah sengkongkol untuk membohongi dapil 4. Dan saya tidak mau menjadi pembohong, Bapak Ibu. Na omasi ndra'o ulilo dapil 4, ba me bagian moroi ba ndrogu, moroi ba dalifusögu, moroi ba zatuagu. Andrö ira ama ina, wa tola fao ndra'aga ba uröi dalifusöda Pak Hilarius Duha. Sambua tö ufa'ema khöra ama ina. Hewisa da'i tafarisayoi program niha? Ya'ia manö samösa tebai tafarisayoi. No ilimo ita. Hadia niŵa'ö-ŵa'önia Bifona, hadia tafarisayoi selama 5 tahun göi, ba no ibe'e khöda walimosa ira ama ina. No ibe'e khöda rörö, no ibe'e khöda gayö-gayö. No ibe'e khöda damo. Jadi ira ama ina, saya yakin dan percaya dengan ada sebuah penjelasan hari ini. Masyarakat Dapil 4, Dapil 4 yang sudah cerdas, yang sudah bisa menentukan pilihannya, dan bukan juga masyarakat yang mau dibodoh-bodohi, yang mau ditipu-tipu. Saya yakin, Bapak Ibu, setelah penjelasan hari ini, pada tanggal 9 Desember, ba 9 bawa 12, mitentukan pilihanmi, ba nomor 2. Ba nomor 2. Saohagölö ira ama ina, abö töra nifa'emama, ba ma'andrö saohagölö. Na so zi fatiba, so zi tetutu ba dödö ndra ama ira ina, ma'andrö ena'ö tola göi mibologö dödömi khöma. Yakin saya dan percaya hari ini, Tuhan bersama-sama kita dan jangan henti-henti. Böi taröi-röi mangandrö khö Nama, ena'ö tola göi ibe'e khöda wa'abölö, ibe'e khöda wa'atua-tua, ba ibe'e khöda göi pemimpin yang pro rakyat. So sangila hadia ngarö-ngarö dödö niha banua ira ama ina. Tenga hanya sekedar janji-janji. Saohagölö, ya'ahowu. Yel, yel. Dapil 4. Dapil 4. Ida Salau. Ida Salau. Ida Salau. Guys. Sabuatö. Lau mau dania. Ya'ahowu. Tado dua. Oke? Ya'ahowu! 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 Saohagölö. Dua, dua. Dua, dua, dua. Bareng, bareng. Pegangan, pegangan. Pegang. Mik, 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 mik.